Good morning. Kan thau thai em voin hi Mother's Day tu gani a jing Sunday tu gani a tun he ka thau chi a ka chung ten la thau lova chon tu hi dar sari le minin somthum pali ni a video next video wa chon enge kan tiang tia zo na kan ya khanin I attend joinin in Saturday routine te in weekend routine ma in weekend 90 tin in ti dan tlang pui ani lo le Sunday ya in hun man dan tlang pui in khom do na hin ti dan tlang pui te kha anti a chu wangin voin hi Sunday ni kan routine ran ti ka tum do na chuanin tu ni jinga ka thawa ka chung te tho ma in an lamu an ni kai gym ka kal photanga chuanin gym ka zole in ka le tanga chumi huna kan bul kai mu chun jam le don ya so ka hodo na chung hen thau cho ta ka ma. Thank you. Thì hianin zinga kan thawa hai papa hianin breakfast hi Sunday tuk chuan alo siam thina. An thoma in gym ka kala ma se in ka thenga pa berin no pangtana breakfast alo siama. No pangtan ne kan chung ka tana. Hei kan Sunday ni hun man da na ni chin hen mani hi. Invai choma lawa tam ve. Ei. Ai choma. Mai the thau kan cho. No ma han noi. Giờ là hai cái lông hai bò. In xem bò. In là thấu. Yeah, anh in là thấu lâu một cái tia ra phê thấu trái em năng tệ. Sorry. Sunday ni kan hun mandana ni ah ti chuan in cái breakfast cái zawanga no pom pom tho le ti ka siam ma ka. Voin chu Mother's Day ni wangim biak ina chon ai do biak ina ai na om garinga cho chi ang ni dong ni do no cho nyang cho ni do na chu wangin voin chu ai ro lang ai lo ngan ni danga chon in papa hi dem breakfast siam chon le Sunday ni hi chu ai ro nga bol thlang hala chu kan ni Heti hianin audo ati hianin naute sama tiker sakan hilo hoja siam meka paber ko noloftan no pang hi an kor hak turani a okay mani hi in here in car mi inva tiker siam ve amoi tuk chen kha khamoi pe khok bun tur ti hian no pang in thak zawa ke ni kan hanin siam tan ve le mola chuanin in khom kal jukan man ve tep to ne Sunday jing hi dar song pakatan khom tan thina ni awangin kan hanin siam jom mi chon som le chan ve te ni thina breakfast hi ei lo chuanin rikatam man ting tang sia breakfast kan han ai nge ya ti chuanin papa in tong tai na manga kan kal ve mai chi ni Rini Mother's Day ni a father ta na nu ko tu ri a ke ta pon tu ti ko tu te a kholama po nu le pa te ma mo ni ke pun na le be te a I he na lo tu ban se Rini kan khom na program na lo che na kan father po ta mo rem tu ban ni a thata ka ren te nan te Rini a ni sin sia tla ne te tu na kan he na min chen chik ze ang che Isu pengen Rini na tu ku ta pra ko ti re Mother's Day.
thì hianin som le achan ve hi chon in atang hianin kan han chok tlang puya tun hi kal biak in lampan turin kan ready le to ani kan biak in hi kan in atang in hla lem lova thleng ve le wat zel mai boka thleng ma ve thei thin khop me Queen Elizabeth runu do ne voin hi dan kalin kanin kho mani chanchu anung lam hi mi pathum dan chawania ba ka car seat tel lawin kanin pur dan kalin ko sa ni dan kalin tun hi hay biak in kan thleng do na kan biak in kan nai le do kan biak in hi kan in atangin motor nen chonin minute thum harai bera traffic in milo da kan ipo in minute nga ani mai kan biak in he anu ma sari de chung ko ne kan kala in rol cha cha ni he chẳng ba từ về sơ chẳng ba bố ăn đi to ăn đi po chẳng chẳng val về trên to gần biết in ăn phun thar ni don biết in ăn xanh đó na từ này gần cái lụt chầu mé cái này gần lụt chầu gần cái lụt chầu nữa gần lụt mé gần lụt Hey, Mother's Day for the Buddha ni he. Chong luôn. Hey, kan nula dance team tu ten yan la man cham do na sin. Bang, gọi chơi đơn, cái này lạnh chấu nhé.
Hi Sunday ni kan hun man dan tlang pui chu ni thina Sunday tu ki jingdar som pakata inkhom tan ni wangin ke ni chung ko chang chetan chuanin man mo deuh laka che danga ya Mother's Day di ni lo chuanin ha roi kan thelem lo chu ina kan honga chachun kan eya atula dan zerin in chung de kan thian fa ya ka kha kan Sunday ni hun man dan chu ni tlang puya ti khan lo ni sela chuanin kan inkhom tu ki ma ta wangin chung ko inkhom hi kan mang thei lem lowa Friday zan hi hun olani a chung ko inkhom hi Friday zan a piang in kan mang ve thei thina ni khati jang khani rase min lo thlir saka wangin kan lo me